Andrzej Grabowski był na ślubie z Kiby. Tak się ubrał, że internauci łapią się za głowy. Jak na polski RODOS. Jak Andrzej Grabowski ubrał się na ślub z Kiby? Zdjęcia aktora, które zamieścił wokalista, wzbudziły mieszane uczucia. Wielu uważa, że jego strój nie był adekwatny do okazji. Słusznie? Ślub Krzysztofa z Kiby. 2 tygodnie temu Skiba stanął na ślubnym kobiercu. Lider zespołu Big Cyc poślubił ukochaną Karolinę, która przyjęła jego nazwisko. W wyjątkowym wydarzeniu uczestniczyło wielu znajomych nowożeńców. Nie zabrakło też gwiazd. To właśnie jedna z nich, Krzysztof Ibisz, jako pierwsza dała znać mediom, że Skiba się ożenił. Skiba nie zaprosił syna na ślub. Tytus wyznał, że nie dostał zaproszenia na ceremonię. W rozmowie z jednym z portali otwarcie powiedział co i jak. Nie byłem obecny na ślubie ojca. Nie mam z ojcem kontaktu od niemal 1,5 roku. Nie dostałem zaproszenia, zwierzył się na łamach serwisu Show News. Ich relacje nie są idealne, a o tym Tymon wspominał już rok temu, gdy zrobił coming out jako biseksualista na łamach magazynu LGBT, Replika. Chociaż po komentarzu Tymona zrobiło się gorąco w mediach, to emocje związane ze ślubem z czasem nieco opadły, aż do teraz. Wszystko za sprawą Andrzeja Grabowskiego. Jak Andrzej Grabowski ubrał się na ślub z Kiby? Skiba zamieścił zdjęcia ze wspólnego tańca z Grabowskim. Aktor znany głównie z roli Ferdynanda Kiepskiego w serialu Świat według Kiepskich, nie odmówił sobie wspólnym pląsów z panem młodym. Moment ten został uwieczniony na fotografiach. Gdy przychodzi na twoje wesele Andrzej Grabowski, to możesz być pewny, że elegancko poprosi cię do tańca, napisał wokalista. Internauci nie przeszli obojętnie obok tego, co zobaczyli. Większość zazdrościła Skibie, że miał na swoim ślubie tak zacnego gościa. Byli też tacy, którzy ostro skrytykowali strój Grabowskiego, uznając go za nieadekwatny do okazji. Grabowski w koszuli w kratkę? Na uroczystość weselną? Nie wierzę. Przychodzi na wesele w koszuli, jakby na polskie RODOS jechał. Uwielbiam Grabowskiego, ale na zdjęciu jest ubrany jak menel. Najważniejsze, że zabawa była przednia. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla młodej pary.